abicishije kuri stories ziwe yanditse agira ati ndikumva nkumbuye Meili ubwo sizasombe yangaburiye mu rugigi kubera ikintu ariko ndakumbura Satbi kandi yaranguriye inswa. Ewe Meili nimba ari kubera uzi ivyo wakoze nturi kuritaba telefone. Meili aciye mu kiganiro Indundi DailyNews yarishyuye bimwe mu biyago vyabaye hagati yiwe na Mutima la Comedy. Yagize ati Mutima no mu comedy aratwenza kandi nkuko bisanzwe bimenyerewe yiyumvira cyane ne n'umugenzi kuko mu rugendo twagize narose experience y'ubuzima bwa entertainment cyane cyane aho nari kumwe no muri Satbi ndetse twanunguranye byinshi nari kumwe no mu comedy nka Mutima la Comedy nawe twashoye kuyaga byinshi ndahungukira byinshi na cyane cyane kandi bamwe mu bantu batanguye mwakano gakina imbere yanje. Uwo ni Meili nkundira ndaguhikaze ndaguhe mwaramutse canke mwiriwe bivanye no here muri kano kanya. Ikiganiro ni Daily News Jenny twa Allen the Real mbega nibiki vyabaye reka dusubire inyuma dukore review inyuma yamwe amajambo menshi atandukanye agiye araca ku mbuga ngurukanabumenyi ngira mwarashoye kuyibona nkuko byagiye biravugwa aho amajambo menshi yavuze kuri Meili yaravuzwe cyane nkaho mengo hari bimwe mu bintu bidashemeye vyabaye ariko Meili abicije mu kiganiro Indundi DailyNews aho yari mutumire dushimire cyane ya Dijo yashoye kumutumira havuzwe ibiki yishuye iki ku byari bimaze iminsi biriko biravugwa nkunda ndaguhikaza. As a businesswoman, any kind of promotion is good for me. Either good or bad, is still good for me. Reka shimire iki kinyamakuru kingiriye promotion ko vindirimbo igisohoka 3 weeks ago. Hari habaye iki aho yaciye afata ino screenshot ya Black FM yagira ati indirimbo shashi ya Meili na Waikibenda ntiyakiriwe neza n'abakunzi umuziki w'u Burundi kubera iri mu icongereza cinshi. Meili nawe yanditse agira ati ushaka ko kujya ntaburi imboga gukoza niko bimeze mbega habaye iki. Meili yabicishije mu kiganiro Indundi DailyNews umviriza igiye ashoye kwishura kuri micro za Radio Culture. Pardon. Nuvumenga no twenga cyane gose kubera ivyo no nibintu byarantangaje vraiment. Je wundi sinkunze ku reactinga ku bintu vy'ama buzz canke ku kintu kiri negatif kijanye na je wariko quand même ico carankoza ahantu kabisa. Sinumva ahubwo narenzi ko bo kwishimira ko umurundi kazi canke umurundi asho kuririmbe ururimi rushobora kuba international. Umuntu wese akisanga uva hehe mu mihingo yose yise ashobora kumva iyo ndirimbo akavuga ati uyu no murundi hava mu Burundi kandi le fait que naririmbye ko ndi umurundi kazi ico deja kirakwiriye no nari kuririmba ko ndi umurundi kazi byonyine n'ibindi kazi gasigara mu congereza. Nibaza ko ari ikintu abarundi twakwiye proud. Nibisigura ko kubera ko dukora umuziki wo mugaha mu Burundi cyabisiga ko duca tuguma turi loko tutasoka hanze ari nayo mpamvu ahubwo nagiye mu Buganda. Bega kiseke ujya mu Uganda yemeye ko dukorana kubera ko yumvise njagala mu ndirimbo yanje. Eske ko batavuze yuko naririmbye ikiganda mujya mwanya kubera ko ndibaza ko ikirundi kirimo kirakwiriye buryo ko murundi wese arumva n'imiburiburi arumva utwo ushaka kuririmba. Hama ibindi bigasigaye tukabihebera abandi bumva izo ndimi. Ngiye kwigutwaza yuko ivyo aririmbe sinavyumvise byose mbwa apana kuvuga ngo mundirimbo ngo ntiyakiriwe neza ko ari mu Congereza na zimwe ziba Nigerian zumva arizo zidomina ngaha ugasanga iziwacu ziri hasi alors que na kimwe twumva. Wanditse ngo ushaka ko kujya nta buri imboga gukoza nivyo urumva sinovuga yuko cari kuba ari icitwazo mugabo urumva kuri bo cabaye icitwazo rero kuri jewe nizo mboga numvise kuri no nkuru nyene warabandanije wandika kuri stati zawe sinzi ko hari ico dupfa ariko kuyo samirizi nyene narahatukiwe ku nkuru yagira fundikanywa kugira ngo ncafuzwe banyankanishe n'abafana niyahe inkuru yagira fundikanywa urahatukirwa kugira wankanishwe n'abafana habaye iki. Abasanzwe bakurikirana ibiganiro byabo ndibaza yuko ikibazo cuko no banarihakanye bifese ariho cadukiye. Nta reaction nashatse kukigira kuko simba nzingo ingene babiteguye. Hari abategura kuja mu biganiro kugira ngo indirimbo zabo zironkwe promotion hariyo nabandi baje kugira ngo abankanishe abafana n'abakunzi babo. Ni kuvuga yuko sinashatse kuvyinjiramo cyane ariko nciye mbona iyo nuze nya kabiri ya post ya kabiri yabaye naciye realize yuko réellement hariyo kibazo twadufitaniye canke hari ico baba bampora nta ushobora kubutazi wewe ahama inkuru yuko wihakanye bifese kaheraho akagira ica bivuzeko wewe kubwawe ku ruhande rwawe wari witeze iki kuko umengo niho wari uheruka gukora ikiganiro of course ni kuvuga nje nabibonye kujya nyene mwese mwabibonye naratangaye mu bandi mugabo nshima kutagira reaction kubera ko ntari nzi vyateguwe
kumbere hari naho yo bari buzz mugabo buzz ningibaza ko no nabimenyeshwa n'imiburiburi nkamenya ingenda vyitwaramo ariko nabibonye kujya mvuga ati ufise agatwe gato akarinda uruguma reka ivyo bintu ntazi ingene vyatanguye ndeke kuvyinjiramo bizokwirira byo kwiheza vyonyene mugabo je ndazi ko nta hantu na hamwe nigeze mvuga ko Bface ndamwihekana surtout nimba ho bari iyo video bayinyereke bibaye ngombwa nzobyisigura ko ariko ibindi bisigaye vyari byo guterateranya kandi ucubona ko ari ibintu vya set ba settinze up agiyamwe ngo bavugane no kuvuga ngo media n'umutumire wabo bari basettinze up yuko bategerezwa ko no bivuga kuko jewe nari live kuri Instagram yanje bankurikirana ngira mu mwanya bo barabibonye ko ico kibazo nani cyo bigeze bambaza kubisanzwe kuko barambajije ati none wo muri no muziki ushimirande ndavuga nti je muri no mwanya aho ngeze ibyo aho ngeze ngaha mu mwanya ndashimira Imana n'abafana badahengeshanya ko kushigikira mu bikorwa vyanje kuko ni nabo bamfasha kugira ngo ariyo audio ariyo video igaragara neza na famille yanje inyihanganira mu byo mandiko ndakora byose bakantiza umwanya bakanyemera kandi bakananya bashigikira nibo nashimiye en general muga kumva ko nihakanye umuntu nzi ko twakoranye igikorwa kandi tugafashanya kuko yaramfasha je ni Bface yanyisabiye kuja kumukorera ntuze naho je nagiye ngo ndamusabe ati nshira muri ntuze nyayi wawe ni kuvuga yuko rero ari ibintu baba baragiye barafundikanya kuko nisa sindatahura impamvu baba barikoze n'igituma baba barabikoze kandi mbere yuko muza muri career we na Bface mwarabagenzi twarabagenzi nuko nubuye mwe wese kuri respect yiwe ndamurespekta as a big brother muri no muziki kandi nk'umugenzi naco twafuye ibindi bisigaye nibijye nyene mubona ku mbuga nawe uramenye impamvu babikora ariko ko biriko siniko hari amwe mu posts wabona ko ama commentaire of course y'abafana ariko ntari sur neza ariko umuntu wese agira commentaire cyangwa ku kintu cy'umuziki nibaza ko bari umufana w'umuziki of course bandika ngo ulimkana Bface rindira utakoma ubwo ntibishobora kuba ari bimwe mu biri kubirakurikirana imbuga zawe kuko uno munsi ndabona umengo umufana araza kagushirira ko views za fake araza kagushirira ko likes za fake just kwera gukunda shaka yuko abantu babona yuko uri gihangange muga kenshi bikora kuri za Facebook ubwo siko n'abafana b'umuziki bagiye kuba ba informaticien ubwo so ushobora kuba yarakunda imigenderane yawe na Bface akumva ko wamwihakanye bikaza kuvyara urwankwe surtout kuri izo commentaire ubona yuko umengo zirafite icyo zerekana nka suite logique y'ico kintu cyahabaye ntukeka yuko hashobora kuba hari abantu bari kwaraguhora ubusa bivanye n'izo nkuru zagiye zirafundafundikanye jewe sindi forme kujuja ibintu babiko biraba ari nta mpamvu mvuga ati reka IT ko bo bavyigiye barondere iyo source y'ivyo bintu naho nyene dashoye ko kumenyekana umuntu azobandanya akora ibikorwa vyiwe igikuru n'abafana b'umutima ubufise nayo ujya wundi acha kwanga kwera ko ngo hari inkuru yumvise burya inkuru mbariranwa birutwa niyo wiboneye ndibaza kandi rero ujya bagufise ku mutima ntacaza ngo gutererana ngo kwera ngo yumvise iki kuko niyo nkuru ntabari si yuko ari ivyo ni byinshi tugaragaza kuri social media ariko ugasanga ntabwo aba ari ivyo ariko jewe ndibaza ko ibi bintu kugira nze ndabivuga nuko byari bingeze ahantu bimbabaza ama DMs menshi ngo narihakanye ngo ibintu nyene vy'ibitutsi nyabona ko nyene ari abantu nyene bangiramiye pe ntazi iyo vyaje bizanana nabona umenga nagakino gasanzwe mugabo bikarangira ari ibintu bikomeye murakoze inyuma yo kumviriza Meili warumvise bimwe mu ngendo zagiye zirafatwa warumvise Meili kari umwe mu bakunzi bo muririmbyi kazi Zucu yagize ati ndakunda kumviriza indirimbo ziwe nyinshi egome ndetse na rimwe muri karaoke ndaziririmba ariko ntabwo ntanze ya capella kwera ko nitwaje kumugira promotion ahubwo tuvuga ibyacu Meili abajijwe bimwe mu ngendo yakoze muri Tanzania yarabajijwe kuri collab yagira avugwa cyane hagati yawe na Zucu mbega yishuye gute urugendo yakoze mu Buganda gwamwungu yiki nigiki yize kubaririmbyi itandukano ry'abaririmbyi mu Buganda n'abaririmbyi bo ngaha mbega vyifashe gute umviriza kandi Meili mu kiganiro Indundi hityo byifashe neza kuko nagiye ndiga ibintu bitari bikeya ari navyo mu byo nagiye ndiga ndiko ndaapplika kugira ndabe ko ari cyo hinduka mu muziki wanje ego novuga n'ubuntu bw'Imana tu naragize ibako ryo kuja mu byo bihugu bibiri Tanzania na EAC na Uganda donc novuga ndiko ndazunguruka EAC sindaheza rumva munyihangane niyo mpamvu nasanze navuze EAC ariko niyo target yanje
amwe mu matati yagiye rahavugwa ngira warashoboye kuyumva cyane hagati y'umuririmbyi Meili ndetse na Bface and the Flow. Mbega Meili icyo yavuze wagitahuye ni giki ushobora guterera hano muri commentaire. Mbega hari umuco Meili yoba yanyegeje muremure kuko ari mwisamirizi yagize ati si umwanya kugira ngo nze kwidoga canke mvuge byinshi ariko ngo Imana yonyene niyizi ukuri ariko ukuri kose si ngombwa ko vugwe. Yamara abakunze umuziki w'u Burundi barakwiye gushigikira ibikorwa by'abaririmbyi bariko barakora. Mbega kuzindi impande byifashe gute inyuma ya Meili? Umuco Meili atanze ku vya Bface na Black FM washoboye kuyumva niko bimeze ariko nkundira ndakwereke Broke and Famous. New EP We Love Muzika. Yes, Broke but Famous. We are good project, I swear. Hama acashira ko emoji n'ibendera ry'u Burundi aho yacishira ko ino link ya Audiomack ndetse ukaba ubona yuko ari umuririmbyi Bizimana Abubakar Karum Satbi aho ubona yuko yashoboye gushigikira bano basore yabasohoye EP ya Broke but Famous. Nyuma yo kuvuga ko amajambo menshi muri kano kanya je ndikunda gusomera no nkuru biravuga yuko boba barengukijwe imbere y'ubutungane bivanye nuko babomoye amasezerano y'abafise na DB Music Entertainment. DB Music Entertainment yari sanzwe irongowe n'umuririmbyi Don Bright aho ubona yuko harimwo numwe mu bahinyanyuzi b'amasanamu yitwa Landry SB. Landry SB nawe akaba ari umwe yatanguye gukorana na bano baririmbyi akaba ariko aravuga amajambo menshi ariko nipfuza yuko tuzoshobora kumenya ukuri duciye mu mpande zose zibiri dutanguye kurondera uruhande bivugwa yuko ariko guhitwaye rukitwara bano baririmbyi hama mu nyuma tukarondera na bano baririmbyi usanzwe bizi yuko ano arabaririmbyi babiri canke ari duo iharugwa nka duo nziza cyane yino myaka ibiri. Broke but Famous niyo EP y'abantu basore babiri We Love Music ubona yuko bahora babarizwa mu muryango wa DB Music Entertainment ariko mwakino gihe atariho bakibarizwa bivanye nuko hari amatati yagira haba bano basore kano kanya je ndikunda gusomera ino nkuru biravugwa yuko bashobora kuba barengukijwe mu butungane na DB Music Entertainment yari sanzwe irongowe canke isanzwe irongowe none umuririmbyi yabaye Best Diaspora Artist hariya muri Decobo Music Award ariwe Don Bright n'umwanditsi w'indirimbo nyinshi zigiye zitandukanye harimo abatuvyi yaririmbanye na Kidumu n'izindi nyinshi. Inyuma yuko bano basore baririmbanye na Big Fizzo indirimbo yabo bari kumwe na Don Brighton ndetse na Big Fizzo mu nyuma bikaza guhindura isura biravugwa neza cyane yuko uri muryango wa DB Music Entertainment uherekejwe none nyene CEO watangwe gufasha abantu basore kuva bataratangura kubasigninga muri no label yiwe aho bari basanzwe bakorana none muhinyanyuzi w'amasanamu ari Landry SB. Biravugwa cyane yuko ashobora kuba hari amatati biherekejwe none muri muhinyanyuzi ari Landry SB. Biravugwa cyane yuko hari inkuru nyinshi tutarashobora kumenya ariko ari ngombwa cyane kugira ngo twe tuzoshobore kubica ijya nino twabanje guca ku mpande zompi zibiri kugira ngo twumve ingene byifashe. Mbega biriko biravugwa yuko ari byo bapfuye byo barukuri mbega korengutswa mu butungane byo byavuye kuki ukubomora amasezerano kontra itarahera byo bari ibintu byerekana ishusho nziza. Ndiko ndavuga uno Bizimana Abubakar Karum Satbi we mu gushigikira ntigeze yitaho kurano matati yanditse agira ati new EP from We Love Muzika. Yes, Broke but Famous. We are good project, I swear. Acishira ko emoji za fire ndetse na emoji zerekana ibendera ry'u Burundi. Aho ndetse n'uyu mugenzi wiwe buneka cyane mwakino gihe yuko bafise ubucuti canke urukundo bitandukanye no mu misi yahera. Aho ubona yuko umuririmbyi ashigikirwa no muririmbyi muri Impa yavuni cyane Satbi canke uwundi agashigikirwa na Farious aho wasanga ari gake bashobora guhurira ku muntu umwe canke bari ko bashigikira umuririmbyi umwe. But mwakino gihe biratandukanye cyane urukundo ni full. Big Fizzo nawe yahise ashira ko ino YouTube aho yanditse ati Broke but Famous the EP by We Love Muzika aho yaciye ashira ko emoji bona yuko yemejwe nino EP y'abana basore gusupportinga canke gushigikira urunganwe rushasha nivyo bintu bikenewe. Urabona yuko aba followers ba Farious aba followers ba Satbi bagiye hamwe bagakurikirana umuziki w'umuntu ba supportinze nibaza yuko ari bimwe mu bintu bimeze neza cyane ndetse bikaza biraboneka tukivuze yuko byaboneka no ku bandi na cyane naho Kidumu yavuze ati jewe ndashigikira canke ndumukunzi w'abajeune bitanga cyane aho yakoresheje ururimi rw'igiswahili napenda vijana kujituma ubona yuko abasore bariko barakora yaravuze abaririmbyi nka D1 aravuga muririmbyi nka Berry Music bimwe mu bintu biryoshe cyane aci hariya kuri umukubito nibaza yuko ari kintu ciza cyane. Mbega ahiwanyu hari kwavugwa maki ni giki two kwitega inyuma kumva inkuru ya We Love Music ukumva inkuru ya Meili na Bface ndetse na Black FM ni giki kindi kiriko kiraba ngaho iwanyu canke kumbuga ngurukana menyi nibike biriko biraba utari kuratahura kugira ngo tuze gutohoreza amakuru ameze neza. Indirimbo ziri ku rubuga ngurukana menyi shasha z'abarundi tuzishikikire kugira ngo ibandanye imenda neza. Je nitwa Allen the Real ino ni Indundi TV.